¿Recuerdas la noche que cantaste en el karaoke? En la mesa de al lado había dos mujeres. Quedé luego con la más bajita. Casi nos casamos. ¿Y qué pasó? Perdí su teléfono. ¿Por qué no la buscas en la guía? No sé su nombre. Eso frena bastante. Olen vankina täällä ikuisesti. Myös hautausmaata kiertävät aidat, kun päättyisi viimein maallinen pesti. Mut syvempään kuitenkin maahan vain kaivat, pidän sinusta, mutten itseäni siedä. En tarvitse muita, sinusta en tiedä. Myönnän, jos mä lähden, sen teen vain itseni tähden. ¿Y ahora qué? ¿Te apetece ir al cine?